Koj txhob dag mas kuv ua dag ua dig tag, ua rau kuv lub cev nkauj xwb niam thiab txiv yug ib zaug piam puas tsuaj tag. Koj tseem tsis tuaj coj kuv mus nrog koj nyob raws li cov lus koj hais rau kuv thiab. Txij li hnub ntawd los txog hnub no, txawm kuv yuav ciaj thiab tuag, txeev tiaj khwb rwg, los koj yeej tsis quav ntsej tuaj saib tuaj xyuas, los ntshe txhua txhua yam koj dag kuv xwb. Tsis txhob tuav kuv na, ntsej muag. Dab, ua cas hnub no koj txawv luaj li na? Cas na? Nyob twj ywm tom koj, tsis txhob tuav kuv. Ntxub koj dhau os, txav deb me ntsis. Tuav koj fais tshauv los? Hais tsis los mas, tsis paub tus luag tej nyuaj siab los. Twb tuaj deb deb lawm thov ib xwb. Tsis txhob ib ib, txawm koj qhov ib ib koj mas thiaj zoo li no los. Ua rau kuv nyuaj siab tag npaum no twb yog tim koj xwb ntag lauj. Koj pheej nyuaj siab ua tsi na dab? Kuv muaj lus tseem ceeb los nrog koj tham na. Tseem ceeb yog tsis hais nram tsev tuaj deb mus no na. Hais nram tsev sim luag tej laus paub na. Ua tsi yog tsis pub tej laus paub xwb lauj. Koj tsis paub hais tias txij li thaum wb mus noj kab tsib nram peb hav kab tsib los na, koj ua li ntawd rau kuv thiab tom qab no los koj pheej ua li ntawd rau kuv tas li na. Kuv mloog zoo li kuv lub cev txawv lawm na, kuv twb ntsug li tau peb hlis na. Koj hais qhia kuv tias koj muaj me nyuam no los? Kuv tsis paub, tiam sis kuv mloog mas kuj ntxim tias yog li ntawd. Muaj me nyuam tsis txhawj li os. Ob ntsiav tshuaj poob no poog pov khwb nyiab tas dawb. Ntsej muag, koj tsis ntshai tsam ib khoom tuag li cas? Koj tsis hais kom kuv ua li ntawd thiab. Yog tias kuv ua cas thiab kuv niam lawv paub na koj tuag xwb ho. Txaj ces tseem hluas hluas na kuv hais koj, pom tseg thiab zoo sib khaum los mas. Kuv tsis paub na, li cas los koj tsum yuav kuv xwb na. Luag niam luag txiv twb tuag me es tas na, ib npaj ib xeeb leem daj tsis muaj. Yuav koj tau cas no, yuav koj noj tsis noj xua los? Tej ko kuv tsis paub na, tej teeb meem yog koj tseem nkaus xwb na. Yog koj tsis yuav kuv na, ib hnub twg kuv plab loj tuaj na, zej zog paub thiab kuv niam kuv txiv lawv paub ces koj tuag kiag xwb. Siab txias mas, cia kuv mus nrog tej kwv tij tham tag tso, tom qab zoo li cas kuv mam tuaj coj koj nrog kuv nyob. Tsuag na, tsam ib pliag kuv qhia kuv niam koj tuag na ntsej muag. Kuv tsis nrog koj mus, nyias tuaj nyias, nyias kuj mus nyias ka. Txhob nyaum nyaum na, lwm hnub koj twb mus nrog kuv nyob thiab os. Yog kuv tsis zoo no kuv niam xav mus nrog koj nyob na, ntsej muag. Deej, tos kuv hais koj tso ho. Hnub no na, kuv sab sab thiab kuv tsis khoom, cia lwm lub caij kuv mam nrog koj tham na mog. Koj tseem ua dag tsawg leej thiab thiaj txaus koj lub siab na, ntsej muag vum loj niag siab hlo. Koj koj nplog kuv cov plaub hau piam koj lav os. Nkauj Coob, hnub no leej twg ua cas rau koj es koj niam chim npaum nkaus koj muaj ib phom, yog lawv tua tsis raug koj na. Deej, koj tsim teeb meem txog txij no tseem tsis txaus koj lub siab hab los? Koj Coob, qhov ntawd koj txhob hais lawm os. Yav dhau los na cia nws dhau mus na. Yam li lub kev txhais twb zoo lawm koj txhob mus khawb tsam pliag rov qab voos voos o yav qab mob. Tab sis koj puas paub tias kuv mob npaum li cas na? Koj tej lus koj lees rau kuv koj lam dag xwb puas yog? Niag ntsej muag, koj lam dag lam dim, hnub no koj tsis yuav kuv mas koj tuag kiag na. Me nyuam twb tsis muaj na, coj niag plab sau suv li no xwb na. Cas tuaj hais luag thiab no lauj? Hnub no tsis muaj pov thawj koj yuav hais kuv li cas? Kuv hais ncaj koj, ntawm koj thiab kuv na, li cov laus hais, muab dov kauj tso plig ib tug txhob ua vij ua siav rau ib tug na. Ces kuv mus lawm nawb mog. Deeg, tos tso. Nkauj Coob no Nkauj Coob, nws xav tias tsis muaj kuv nyob ntiaj teb no ces tsis mob mob nws lub siab nawb mog. Tsam pliag nws lub tsib pais ces tab tab kaum zej zog li os. Mus lawm nawb. Deeg, nws yeej mus tuag. Ntuj ua npam koj tuag. Npam koj, koj thiaj raug pov tseg li koj ntag, tseem tsis paub thiab los? Deeg, ntuj ua npam koj tuag. Koj tsis tau poj niam yuav mus ib sim neej. Cas zoo li niam txiv tuag tag tsis muaj neeg qhuab qhia yus cas ne? Yus tsis txim txiaj kiag li lawm, thab plaub li thab plaub xwb ne. Kuv paub lawm, qhov kuv mag mag plaub yog tim koj puas yog? Koj niag ntsej muag ntawm koj tseem ntsia kuv thiab. Koj ua zoo tsam kuv muab koj suas pov tseg na mog. Niam tais, neb puas nyob tsev? Nyab, koj tuaj los? Los tsev. Neb puas caiv na? Tsis caiv a, los tsev. Zaum no. Koj tuaj no muaj dab tsi na? Twb yog kuv xav tuaj thov koj mus ua ib thaj neeb saib tsev no. Los, yog kuv twb tsis ua neeb los ntev lawm os nyab. Ua neeb es sab sab li, kuv twb tsis ua neeb li os. Yog saib yaig no ces kuv kuj lam saib saib thiab mas. Yog li no ces thov koj pab cuam saib seb yog vim li cas lawm. Saib los tau mas, koj nqa ob tug xyab koj tso tom thaj ib chim kuv mam li ho saib. Ua li, ua li ces thov koj pab saib na. Ua li os. Niam tais, yog li no koj saib koj yuav li cas thiab? Nyab, tus niag nqi ua neeb thiab tus niag nqi saib no ces puav leej yog tib tug nqi xwb, kuv yuav ib nyuag phav xwb os. Tab sis mas koj yuav tau muab nyiaj ua ntej, kuv muab fij dab neeb tej kuv mam li saib os. Ua li los kuj tau thiab mas, tsuav koj saib ces zoo xwb mas. Niam tais, yog li ces koj pab saib seb yog tim qhov twg os. Kuv mam saib os. Nyab, ib me chim es kuv mam saib, tag kis koj mam li tuaj nug os nyab. Yog li ces koj pab saib dua thiab, seb nws tim qhov twg lawm es kuv mus tsev os. Ua li os. Ces yog li ces tab kaum koj xwb, kuv mus tsev os niam tais. Ces mus koj tuaj. Khwv nyiaj tsis nyuaj kiag li, noj yeej yooj yim tag npaum no ntuj, haj xav yog yus thiab os. Koj niam, dab tsi na? Ua niam txiv laus neej laus txiv no thaum twg koj txawm tsis txawj saib saub na? Koj txiv, twb laus tas li koj es cas yuav ruam luaj li na? Txawm ua neeb los xij, saib saub los xij, tawm ntawm yus lub qhov ncauj los xwb mog. Es saib saub es saib li nag hmo koj saib es hais npaum ntawd lus xwb es tsis tsim nyog yuav lawv ib phav nyiaj na.